roksa takokjak bini photos rok kubuni bosong bai photo bujangmani belai kheno mangpili viral wngwi tongkha. Oborokno twiyui hamari no call khlaikha phiaba bo ah jarao response rwliya aboni bagwi lila no call khlaiwi news reporter rok swngmani yagulo lila tamo sakha rok obono khwnai no mankha na ba kok hinkhe obosi hamari jodi bwskango nukjagwi o kok rokno clear khe sakha hinkhe bo amsuk viral khlaijak lakhamo. Buini khuk twi se kok khwnani mano aboni bagwi luku rok kebo phano o kok no bisas khlaimaya wngwi tongkha tei abo simiya o photo simiya obo hai kwbangma photos rok no nukha tei obo photos rok no naina muchungkha hinkhe norok comment khlaisa di norokni bagwi ang tubunai. Ah photos rok no nugui tei o photos rok no nugui hamari o bosongni chwla bai choli tongmano twiyui amsuk photo jora no kafi tamoni hinkhe kaisa si bujagano kaini si bujagano amsukle joto spot o swla tongnani kokya hinkhe norokno ang obo hai photos tebo phunuknai aboni bagwi norok ani channel no subscribe khlai di norokni bagwi ang next video o bini obo hai photos phunuknai o tokha kosom bai photo bujakjak omo hai videos photos rok no norokni bwskango tubui phunuknai hinkhe je nugyarok khnai naidi baksa ba khana khana lila tam hini sai khana rika hamari ni kok rok. Short film no nai tonga ba to asam sa photo ba ke viral no nga ba Bangalore hatai ro pungsuk kangge abo fake bolte bam hise man photo buja kha photo to buja ma to fake ya relationship kun kroi jarak photo buja ma be atala kisa photo post khai kha abon photo viral ngata mane comment chitra comment to phaje ga mona kha comment chitra abo fishing ni kokno saime ba bui ba kha ta abo tam nai hamari to already kajak na blena gadini besai ro tabo tam ro ni wan suka busai ba ta wan song tong sa busai ba ba sini jaga sala ba ko te kamu tar mane kono abo boi haina upload khlaima se boi haina upload khaime no kisa dosma ke noi tu tong ma ya bo mane release kono relation karita kere kisa photo na kaino abo ke khlai tam na bini mo song ekdom free kono relation kire